Уладзімір Зеленскі мяркуе, што Расія рыхтуецца да вялікай мабілізацыі. На гэта, паводле украінскага прэзідэнта, указвае планамерная зачыстка інтэрнэту, што рэалізуецца цяпер Крамлём. Паводле Зеленскага, гэта спроба прадухіліць бунты. Мабілізаваных кінуць або для новай спробы захапіць Украіну, або для выпрабавання пятага артыкулу НАТО. Варыянт Б. Варыянт Б для таго, каб менш выдаткаў і менш высілкаў і зрабіць паралельны наступ невялікі туды, дзе можна абмежавацца меншай колькасцю баявых сілаў. Бо тая ці іншая дзяржава, напрыклад, краіны Балтыі, не гатовыя да моцнага супрацьстаяння, бо яны маленькія. За дзень да гэтага Зяленскі заявіў пра рыхтаванне інфраструктуры ў Беларусі на мяжы з Украінаю. Сярод іншага, там разбудоўваюць дарогі і рыхтуюць артылерыйскія пляцоўкі. Гэта, кажа Зеленскі, сведчыць пра яшчэ адну спробу Расіі ўцягнуць у канфлікт нашу краіну. З гэтай нагоды украінскі лідар загадаў перадаць Лукашэнку перасцярогу і нагадаў пра лёс Мадура. Былы міністр замежных справаў Украіны Дзмітрый Кулеба ў аналітычным відэа пацвердзіў: у нашай краіне ідзе планамернае рыхтаванне да вайны. Чи означає це, що Ці значыць гэта, што Беларусь вось-вось пойдзе ў наступ? На маю думку, не значыць. Лукашэнка ліс хітры, ён добра разумее, што якой бы ні была сістэма СПА, калі яны нападуць на Украіну, то будзе адказ. Будзе ляцець багата дронаў і ракетаў, будзе шмат разбурэнняў, гэта не тое, чаго ён хоча. Лукашэнка на пачатку года правёў самае маштабнае правяранне боегатовасці беларускага войска і рэгулярна пужае сваіх чыноўнікаў і беларусаў непазбежнаю вайною. Гаспадарства, ў наш эфір завіталі Мікіта Забуга, старшыня часовай вайсковай камісіі беларускай вызваленчай арміі. Прабачце. І Геннадзь Манько, старшыня гэтай камісіі ў пытаннях бяспекі і каардынацыйнай рады. Добрый вечар. Добрый вечер. Гаспадарства, украінскія палітыкі пералічваюць шэраг фактараў, якія, на іх думку, даюць сцвярджаць пра тое, што Беларусь паступова рыхтуе ўсё ж такі да вайну беларускае войска. Што вы думаеце? Да мяне пытанне? Давайте так, спадару. Ну, добра. Ну, мы слышали все эти выступления, которые были сделаны, заявления и Зеленским, и его бывшим министром иностранных дел Сибигой. Я считаю, что эти все заявления сделаны обоснованно. В принципе, те вещи, которые происходят сейчас на границе, они подтверждаются и съемкой из космоса, и также мониторинговыми группами, потому что на самом деле происходит то, что было объявлено, вот, кстати, сейчас забыли о многом. В прошлом году было объявлено о формировании новой бригады 37-й сил специальных операций, которая на самом деле, это видно, на сегодняшний день строится городок и уже создан один батальон. Новая Буда на территории бывших пионерских лагерей. То есть как бы с этой стороны это идет подтверждение, что идет накопление на южном направлении, которое было всегда свободное, там не было. Там были на ротационной такой основе, менялись части из разных бригад, из там 103-й, 38-й, из 5-й бригады несли службу. Сейчас они решили создать готовую бригаду на этом месте. Плюс идет подготовка полностью коммуникаций дорог и площадок для артиллерийских установок. Что это может быть на самом деле? Пока сказать, что там сформирован какой-то ударный кулак, никто не может, этого нет. На самом деле, и даже если соберется группировка 50 тысяч, это недостаточно для того, чтобы нанести какой-то урон или двигаться, условно скажем, на Киев. Потому что, допустим, на Покровском направлении там и других направлениях группировки, которые противостоят, они составляют по 100, 150, 200 тысяч. Поэтому вот и с этой точки зрения на данный момент это, ну, нет прямой угрозы, скажем так. Но сама подготовка, здесь она такая скрытая как бы комбинация, которая якобы заявляется как ИПСО, как информационно-психологическая специальная операция, но под эту тему все равно формируется. Мы же видим, что готовятся площадки, то есть это может быть востребовано в любое время, в ближайшее время, которое будет там летом. И здесь надо провести еще, я постараюсь коротко закончить, связать эти звенья цепи, которые посещение, допустим, Лукашенко КНДР, который он был, и там подписано соглашение о добрососедстве и дружеских этих отношениях, что позволяет в любой момент привлечь, откуда мы знаем, может быть, летом появятся вот эти спецназовцы 11-го корпуса спецназ там, или 11-й бригады спецназ, которые были задействованы в Курской области, корейские. Раз. Во-вторых, в Корее находится большое количество вооружения и техники, особенно то, что касается боеприпасов именно советских, тех калибров, которые, ну, необходимы России в данный момент в войне. И это может быть в любой момент под любой там начинкой перенесено сюда. Поэтому, ну, за этим надо наблюдать очень четко. Сама ситуация Должна быть под контролем, и я думаю, что основания у украинского руководства есть конкретные. Спадар Мікіта, вось акурат украінскія палітыкі кажуць пра, звяртаюць увагу на тое, што Кітай і Злучаныя Штаты Амерыкі маглі б паўплываць на Лукашэнку ў гэтым сэнсе, адгаварыць яго ад гэтай авантуры, калі нават будзе Пуцін нейкім чынам налягаць. І гэтыя заявы Зеленскага — гэта як бы частка, ну, такой дыпламатычнай бітвы. Ці вы пагадзіліся? Ну, глядзіце, у любым выпадку за нас Трамп ці Зеленскі не вызваліць Беларусь. І калі мы ўсё думаем, што за нас вырашыць, так, вырашыць, але інтарэсаў беларусаў не будзе. І сёння мне здзіўляе вось, у мяне няма сумневаў, што вайна будзе. То бок усе, хто прайшоў баявыя дзеянні, хто бачыў за сітуацыяй, хто мінімальна мае крытычны розум, разумее, што вайна будзе. Пытанне толькі калі. І вось сёння нашыя лідары запрашаюць нас там, чакаюць, кажуць, што Лукашэнка ўжо не той, кажуць пра круглыя сталы. Так вось, шаноўныя, ну, па-першае, чтоб вас запрасілі за круглы стол, трэба, чтоб скончыўся жидкий стул нарэшце. Таму што 5 гадоў гэтых лабірынта слоў, ад якога ўжо людзі стаміліся, нарэшце трэба скончыць. Трэба браць адказнасць. Адказнасць простая, што сёння з'яўляецца крыміналам, калі нашыя лідары не кажуць, не гатуюць людзей да вайны, таму што рэжым ясна гатуе. А нашыя лідары, яны чагосьці чакаюць. Ну, як пісаў Мікола Статкевіч, чакаюць, напэўна, стаць у чарзе і Так, а на бел- па-вашаму, як спадарня Ціхановская ці Павел Латушка мусяць сказаць: хутка вайна, мабілізуйцеся так. там? Так, і я вам скажу, яны, па-першае, павінны легалізаваць, павінны казаць пра агульнанацыянальны супраціў. Як унутры Беларусі, так і звонку, так і дыаспоры. Таму што унутры людзі знаходзяцца ў гулаге, яны чакаюць ад нас канкрэтных дзеянняў. Разумееце? А які можа быць супраціў у таталітарнай сістэме, якую выбудаваў Лукашэнка за апошнія 5 гадоў? Ну, гісторыя ведае шмат прыкладаў. Ці можа, гэта супраціў. больш сігнал для добраахвотнікаў, што магчымы пачатак вызвольнага руху? Добраахвотнікі і так ведаюць, што рабіць, разумееце. Нам не хапае пэўнай легалізацыі нашага супраціву, легалізацыя беларускай вызвольнай арміі, шмат кропак, які мы павінны прайсці. Я вельмі ўдзячны і палку Каліноўскага, частка якой я з'яўляюся, і 1514 хлопцам, і падроздзелу ТУР, і Белполу, і кіберпартызанам, якія разумеюць, што без сілы не будзе волі. Разумееце? Сёння 65 краін наўкосна або прама удзельнічаюць у вайне. А мы ўсё кажам там пра посведкі, пра віды на жыхарства, пра візы. Гэта зразумела, гэта вельмі важна, асабліва Каардынацыйнай радзе. Але, разумееце, калі пачнецца вайна, мы будзем думаць пра каністры з бензінам, як давесці з кропкі А ў кропку Б нашых без навігацыі нашых радню нашу. Нас апусцяць на першую піраміду Маслоў. Таму яшчэ раз скажу, прыступным з'яўляецца не папярэджваць беларусаў пра гэта і не Спадар Геннадзь, рыхтаваць нацыянальны супраціў. Украінскія палітыкі кажуць пра тое, што Лукашэнка вельмі добра разумее, што калі ён уцягнецца ў вайну супраць Украіны, то ўся інфраструктура ў Беларусі будзе знішчаная ў бліжэйшыя проста суткі. Ці ён увогуле можа, ну, пад нейкім ціскам з боку Крамля пачаць такую вайсковую аперацыю, улічваючы гэтыя фактары? Так, вопрос понятный. Я думаю, что Лукашенко, мы уже наблюдаем это 30 лет, нам все понятна его позиция. Его позиция — играть в две стороны одним и тем же движением. Вот сегодня вот это движение, которое он делает по поводу усиления украинской границы этого направления, здесь понятно, что первый вопрос решается для Москвы, он делает для того, чтобы создать напряжение на этом направлении. Украина вынуждена удерживать на сегодняшний день больше 120 тысяч своих сил, которые ей нужны были, может быть, как раз на юго-восточном направлении. То есть за счет того, что вот эти здесь и постоянно идет раздергивание вдоль границы со стороны белорусского государства, это сковывает определенные силы украинские. Это раз. Этим самым он показывает, строя эти площадки и дороги, он показывает России, что я с вами, я ваш, мы тут союзное государство, у нас общая тут армия и все прочее. Его диапазон очень сужен, с 2020 года сузился до минимальных вообще там каких-то люфтов, колебаний. Поэтому это 100% марионеточное сейчас управление идет из Москвы. И все эти движения, которые сейчас проходили, встреча в Калининграде, куда прилетал Нарышкин и прилетал Тертель наш, это все продолжение вот этой истории. Это такое ИПСО, ну, подготовка и раздергивание как раз и НАТО, и Украину в общей сложности. А с другой стороны, вот одна он действует, это для России, показывает, что я готов тут с вами быть, а вторая он работает наоборот, на западное сообщество и на НАТО, показывая, что смотрите, я делаю, но предложите мне что-то, может, я не буду этого делать. То есть он опять вот это вот баланс его, он пытается, но это опасная игра. Он доиграется до того, что даже подготавливая эти площадки, имея, усиливая эту, строя эту бригаду. Завтра ему просто возьмут за пуговицу и создадут такие условия, что он не сможет сделать ничего. Поэтому вот эти заявления, которые сейчас были на встрече с военнослужащими, которые он делал там с генеральным штабом, делал эти прямые там замечания, угрожал им там, не верит им, и надо подготовить, война, война, вы должны подготовить наших солдат, чтобы они могли выжить. Это уже поменялась риторика, и она опасная, потому что уже, когда ты заиграешься в этом, уже завтра, может быть, назад пути нет. Когда тебе придет команда завтра или мимо тебя, но твоим представителям вооруженных сил, которые половина выпускники Генштаба российского, ну, поэтому здесь такая история очень опасная и легко может просто переключиться. Поэтому не реагировать никак нельзя. Я поддержу своего коллегу в том, что если с той стороны идет подготовка, если само движение в мире сейчас показывает, Иран, вот все события, которые происходят, они полностью, мир сошел с ума. Вот эти зигзаги политики, изменяющиеся в течение дня, там, часов прямо. Одно сделал заявление Трамп, руководитель мощнейшего государства. Второе, вот эти решения там, это такие зигзаги, которые, ну, у нас просто может произойти вот таким раз, и завтра мы уже проснулись в другом положении. Точно так же, как в 22 году никто не ждал, и 24 февраля я наблюдал в 5 утра и сказал своей жене: «Все, полетели ракеты». Поэтому все может быть, и надо быть к этому готовым. Так, гледзячы нават на тэрміны будаўніцтва гэтых памежных заставаў і дарог, бачна, што это там 30 год, напрыклад, што гэта не хуткая перспектыва, і хутчэй за ўсё Лукашэнка сапраўды гуляецца з Крамлём, паказваючы, што вось я штосьці раблю, рыхтую краіну да вайны. Можа быць, ён у пэўным сэнсе сам разумее, што гэта кропка незваротная, калі ён уступіць у вайну, для яго самога. Але ж сыходзячы з заяваў Уладзіміра Зеленскага, які сцвярджае, што зараз блакіроўкі інтэрнэту, якія мы назіраем у Расіі, могуць сведчыць пра мабілізацыю маштабную, то не азначае, што Пуцін будзе націскаць на Лукашэнку ўжо цяпер і што планы адкрыцця, напрыклад, другога фронту непасрэдна неўзабаве здарацца? Ну, глядзіце, шаноўная, просто мы трошку, Лукашэнка ўжо не суб'ектен. Вот калі вы глядзелі рэпартаж, калі он там отчехвостил палкоўнікаў, старэйшых афіцэраў, падпалкоўнікаў, нават было бачна іх сарказм. Вот вы паглядзіце на камеру, было бачна, ну, типа, говори, говори, разумееце? І ў гэтай всей сітуацыі нам наша задача паказаць вось гэтым палкоўнікам, генералам, якія засталіся верныя прысягі беларускай нацыі, што ёсць альтэрнатыва. Разумееце, што ёсць альтэрнатыва нацыянальнай арміі, што калі ў час Че Расія захоча іх зманкурціць, заставить воевать за имперскую их пыху, у іх будзе варыянт. У іх будзе сацыяльныя гарантыі ў той жа Украіне, калі яны перайдуць на бок света. Разумееце? Таму вось што самае галоўнае. Лукашэнка Змогуць гэта яны калабарант. супрацьстаяць Гэта у Беларусі? Што вы маеце на увазе? Ці змогуць яны прыняць бок, напрыклад, Конечно, могуць. вольны і супрацьстаяць Гісторыя, расійскай гісторыя навале? паказвае, што як толькі Пачынаецца ось эта манкуртызацыя, і ёсць варыянты ўжо сёння мець рэкрутацыйныя цэнтры, напрыклад, на той же Ну, але трэба тэрыторыі мець рэсурсы Украіне. тады. Не, так ўсё Так гэта трэба. і 800, 800 миллиардов на сегодняшний Глядзіце, день уже чалавек, Евросоюз які выделил. разумее, от у нас з Украінай ўсё супадае. Ім трэба вызваляць краіну, і нам трэба вызваляць краіну. Вот з усімі генераламі, якія я размаўляў украінскія, яны ўсё разумеюць. Просто да Банкавай зараз гэта трошку, ну, не даходзіць. У іх, разумееце, яны абрузаюць хвасты. Але сёння мы ім тлумачым, што, глядзіце, беларусы не маюць імперскай пыхі. Мы самі перажываем, мы разумеем, что эта вайна несправядлівая. І вайскоўцам, праваахоўным органам трэба паказаць альтэрнатыву. І вот сёння нашыя палітыкі павінны гэтым займацца. Не ехаць в Украіну, не расказваць пра гэтыя посведкі. Украіне не цікава посведкі. Краіна, якая 12 год ваюе, ёй трэба чалавечы ресурс. Сёння у нас ёсць чалавечы ресурс, вельмі маральна і настроены, матывіраваны. Куды нам бегчы? Куды нам бегчы? У Чэхію? Ну, калі адбудзецца гэта ўсё, і ці да спадарыні Вонкі Сурвілу ў Канаду? Сёння трэба думаць за заўтра, разумееце? А не думаць, як быць у фокусе, збіраць лайкі і гэтак далей. Гэта, яшчэ раз скажу, гэта крымінальная дзейнасць, калі мы сёння не кажам пра вайну. Калі мы рэжым готовится да вайны, мы не готовимся. У нас, чтобы вы разумелі, толькі з вышых 2020 года больш за 200 тысяч чалавек, якія маюць вайсковую спецыяльнасць. Мы сёння можем пры пэўнай легалізацыі той же самай БВА арганізаваць некалькі брыгад, як яны пісалі, што ўжо тры брыгады існуе. У нас ёсць для гэтага магчымасці. Нам трэба абучаць людзей. Я прызываю людзей, пасіянарыяў, беларусаў, патрыётаў: не бойцеся, едьце в Украіну, записывайтеся ў розныя падроздзелы, 1514, у ТУР, ёсць шмат тылавых служб. Трэба атрымоўваць вайсковыя спецыяльнасці. Без сілы не будзе воля. Дзякуй. Спадар Геннадзь, калі коротко, вот беларускія ж добраахвотнікі бароняць Украіну. У выпадку такой вось агрэсіі расійскай, магчымай, в прынцыпе, эскалацыі, ці Украіна можа быць гатовая таксама дапамагчы беларусам здабыць, вызваліць Беларусь ад расійскай навалы? Я думаю, что если будут развития вот такие, о которых мы говорим, трагические, если будет вовлечена Беларусь в это, я уверен, что, ну, я, во-первых, считаю, что мы вообще на грани находимся этого события. И если Беларусь будет вовлечена, то однозначно здесь включится и Евросоюз, и Украина в первую очередь. И есть все законные основания работать по этим целям, с территории которых это может уже прилетало и может прилетать. И еще маленький нюанс добавлю, я извиняюсь. Самое главное, что происходит, что Лукашенко, он уже сбитый летчик по большому. Он уже говорит: «Я не знаю, что делать, что эти там большие мира сего придумают». Его задача выживать любым способом. Он сделал для себя все правильно. Он решил свою власть, он 31 год ее удерживает, а все остальные опричники он чуть-чуть им раздает, и они там подкусывают вот этих белорусов сбоку, и там ЦОП-ЦБ, ЦОП-ЦБ. Кого посадили, кого выпустили, создали такие условия. Ситуация сама уже напряжена, и изменить ее невозможно. За эти 5 лет, которые мы находимся уже в изгнании, выехали, большинство там после 2020 года, любви никакой не появилось, ситуация внутри не появилась, давление внутри не снизилось. А обстановка общая, она неизвестно чем закончится. Пока идет все в одну сторону, и тем более, если он запел эти песни уже в открытую, ну, знаете, что когда возьмем это общее, когда на стене висит ружье, то он обязательно выстрелит. Такі прагноз нашых экспертаў.